Kerina kam landek Sitepu mergana ras kemerahenndu, mungkuk Pak Kalimbubu tanda mehamat, kerina kam negeken ngendeken gendang enda. Adi langa kam landek, langa terkataken Pak Kalimbubu, landek kam kerina ras mungkuk Pak Kalimbubu. Jandai uis ndai, uis si maba uis ndai. Arenda kam beru Sitepu ndai maba uis. Masih begin kita. Telu tah empat kalak, maba arenda bajundu ndai. Arah enda, arah enda. Enda banci geser sitik. Oh. Sabap adi idah kalimbubu ah baju e, ene pakena reh ku jabuna, deka mis bas pusuhna pe. Arah enda kam kerina, arah enda kam kerina, endeken saja bage je. Arah kam betul. Puang kalimbubu kami Silangit mergana. Enggo landek kam ertungko-tungko ras anak berundu kalimbubu kami Sitepu mergana. Rikut ras turangndu anakndu beru Tarigan. I bas enggo ndai taruhken kami kerna bulang-bulang anak berundu Sitepu mergana bapa kekelengen. E maka ning kami, iban dage cakapndu nandangi kami kerina ras kalimbubu kami Sitepu mergana. Gelah i bas lit gia sangkut ukur si kurang payo, kurang pas akap kam pengelakoken kami ras kalimbubu kami e. Katakenndu nandangi kami, gelah ieteh kami jenda nari ku lebe uga erbahanca maka sikap ras mehuli nandangi kam kerina, kalimbubu puang kami jenda nari ku lebe. Enda eleng-elengndu ngerana, erbelas kam kerina, si mada dareh Silangit mergana, Pagar Batu, Sukamaju, ras temanndu sedalanen kerina. Di. Ya, man bandu kaka kami, kam lebe erbelas. Oh, kerna kehamaten enggo seh man kami kalimbubu tua Ginting mergana, ai gia adi bas paksa gundari enda kam lebe erbelas nde. Bandu. Ya, si Betala nari. Kehamaten enggo saya, kam penakensa. Sering kita. Ya. Pertama-tama lebe, bujur sikataken man Tuhan Dibata. Amin gia iluh i bas mata, banci denga siadep-adep jenazah katua enda. Katua. Uga nge ningku erbelas, katua. Lanai mulih ndai belas-belasku, katua. Nina kaka tengah ndai ngerana, katua. Enggo ndekah kal kam sakit, katua. La pe la pernah kubegi beritana kam sakit, katua. Ya, pe man bandu. Kerina bere-bere kami. Sehat-sehat kena kerina tadingken kaka tua enda. Ula kena magin-magin. Bage pe man bandu, Kak. Lampas kam terapul, sehat-sehat kam. Aku peluluh ngerana senambahisa. Bujur sikataken man Tuhan, i ja bas wari enda gia ceda ateta, tapi banci denga kita pulung bas ingan enda alu ngikuti acara adat penguburen turangku enda. Jenda erbelas lebe kami man bandu, Kak, kerna kelawesen turangku. Megegeh kam, tek kami kam megegeh, sebab kam sada sekalak serayan Tuhan. Tapi tek nge kami bas kam sada serayan pe ceda nge atendu. Sebab adi teman nggeluh ningen, Kak, e ngenca temanta siakap si tuhu-tuhu. Jadi, adi enggo lumpuh sebelah naheta, pasti ceda nge ateta. Tapi tek kam, Tuhan tetap si pegegehi kam. Janah, Kak, kami pe ngerana ate kami, ula kam megelut i bas kerehen kami. Mungkin lit erkune-kune bas pusuhndu, bage kal dekahna turangku enda sakit, la pernah kami reh, e ngaku nge kami. Janah i bas kelawesen turangku pe, ula min erbicara-bicara bas ukurndu ntah bage, ntah bage kalak si langit enda bage atendu, sebabna teh kami nge aturna min ndai la gia erbih lampas ntah erbih nai la gia enggo kami seh i jenda, tapi lanai bo kam erlajar ras kami kalak si langit, enggo tandaindu kami kerina, Kak, sebab kam enggo ndekah ras kami. Janah ngerana pe kami sitik man bere-bere kami. Sehat-sehat kam kerina, persada arihndu. Man bandu kam bere-bere kami litna, kam anak sintua. Melala nde cakap man bandu adi anak sintua, anakku, kep-kep agindu nina. Ingatlah, ada bahan Alkitab bilang, "Serahkanlah semua kekhawatiranmu kepada-Nya, sebab Dia yang pelihara kamu." Jadi jangan takut, anakku.